Hello, sir. হ্যাঁ, হ্যাঁ। Sir, je nini area ba nini je Kanchanpur PS Sabanok ni bising khopjak je tini khoroksa bwrwi Omor Soksaya no je romphrekjak bo hinma le bwswk tei kubui sir, nwng sai de mano. Ame to ki omo tongo. Oro kaisa complain khaikha. Complain khaimani pore chwng accordingly eko specific section o case naharkha. Case naharwi loge loge no je accused no chwng loge loge no arrest khlai mankha, arrest khlaiwi medical formalities rok paiwi court o challan rwkha ta bono apatot. Acha. Dharmanagar court o rohorkha bono. Khorok bwswk wngno sir? Bo ekjon no asami, ekjon ni bumung tino sakha. Acha. Bo MA khe tamo khai, o chwla? Hello. School o cherai pori tongmani. O school ni cookman. Cookman na. Acha, tei kaisa sir, bo jehetu khoroksa no bo oro cookman khai tongo na sir. Hinkhe bo je Omor Soksaya no romjakmani tabuk bono to romkha, arrest khe, arrest ni je case diary number rok bwswk sir? Case number khai 64/2022. 64 number case, tai section khai 376 within bracket 2 within bracket I oblique 506 IPC, tai POCSO Act section 4. Acha, belai no hambai, sir, je OC Kanchanpur PS Sabanok ni OC Udayan Debbarma sir no.